Ok, vamos a revisar el homework de la unidad 6 y vamos a ver en qué consiste. Vamos a leer las instrucciones. Cerrar esto. Entonces, homework, vamos a ver aquí el README. Dice server-side APIs weather dashboards. Your task third-party APIs allow developers to access their data and functionality by making requests with specific parameters to a URL. Developers are often tasked with retrieving data from another application's API using it to the context of their own. Your challenge is to build a weather dashboard that will run in the browser and feature dynamically updated HTML and CSS. Use the OpenWeather One Call API to retrieve weather data for cities. Read through the documentation for setup and usage instructions. You will use local storage to store any persistent data. For more information on how to work with OpenWeather API, refer to the full stack blog on how to use API keys. How to use API keys. Ok, el uso de las API keys es eh, normalmente las APIs que proveen un servicio o que están disponibles para hacer un fetch o para solicitar información, eh, permiten el acceso mediante un key o una llave. Esa llave se obtiene mediante un registro. Vamos a leer, dice, ¿cómo usar una clave API? Las interfaces de programación de aplicaciones API del lado del servidor permiten a los desarrolladores acceder a los datos disponibles de empresas y organizaciones de terceros. Para usar estos datos, los desarrolladores pueden crear aplicaciones que hagan solicitudes a URL o de endpoints proporcionadas por esas organizaciones de terceros y a su vez los endpoints responden con los datos solicitados. Algunas interfaces de programación de aplicación API permiten a los desarrolladores solicitar datos sin credenciales. Otras permiten una clave API para evitar que los usuarios hagan demasiadas solicitudes, lo que potencialmente interrumpe la capacidad de funcionamiento de un sitio web. Con el tiempo, aprenderá a crear estas solicitudes en el backend de su aplicación para evitar exponer su clave a otros usuarios, pero para fines de esta guía, usted incluirá una clave API en una URL que utilizará en su código JavaScript en el frontend. Nota, hay varias maneras de hacer solicitudes de interfaz de programación de aplicación API. Esta guía muestra solo un enfoque mediante la interfaz de programación de aplicación API. En OpenWeather, para la demostración, solicita una clave API. Antes de comenzar a trabajar con la interfaz de programación de la aplicación API de OpenWeather, deberá solicitar una clave API. Para hacerlo, visite la página de inscripción de OpenWeather y crea una cuenta. Después de crear su cuenta, si se le redirige a una página con varios encabezados secundarios como New Products, productos nuevos, servicios y API Keys, claves API, haga clic en API Keys, claves API. Si no se Si no se le redirige a esa página, haga clic en su nombre de usuario en la esquina superior derecha de la ventana para mostrar un menú desplegable. En este menú seleccione My API Keys, mis claves API. Recibirá un mensaje que le indicará que puede generar tantas claves API como sea necesario para su suscripción. Sin embargo, en este caso solo necesitará generar una clave. En Create Key, crear clave, asigna su clave API un nombre que sea único para su proyecto y luego haga clic en el botón generar. Esto lo llevará a una página que enumera las claves creadas. Deben proceder en una cadena aleatoria de 32 caracteres. Copie la nueva clave que creó y guárdela en el archivo JavaScript donde realizará llamadas de interfaz de programación de aplicación API. Crea una variable para almacenar la clave API. Ahora que creó una clave API, querrá almacenarla en una variable para que pueda reutilizarla en su código sin tener que escribirla repetidamente. La variable se asemejará al siguiente fragmento de código: API key y una serie de números. Tenga en cuenta que el nombre de la variable es API key. Puede nombrar su variable de forma similar, debe ser significativa y clara para que otro desarrollador pueda comprender su propósito. Nota, la cadena de código anterior no es una clave API real, sino un ejemplo de una cadena de 32 caracteres. Los caracteres de su clave API serán aleatorios y no se repetirán. Crear variables para la llamada de interfaz de programación de aplicación API. Según la llamada de interfaz de programación de aplicación API que realice, es posible que desee incluir diferentes parámetros de consulta. Esto a menudo requerirá que su aplicación acepte la entrada de usuario
por lo que querrá crear variables que puedan contener esta entrada después de que el usuario la presente. En este ejemplo creamos una llamada de interfaz de programación de aplicación API utilizando la parte de datos meteorológicos actuales de la API OpenWeather y buscaremos por nombre de ciudad, de acuerdo con los documentos de OpenWeather sobre la llamada de datos meteorológicos actuales para una ubicación. Puede realizar una llamada de interfaz de programación de aplicación API con solo el nombre de la ciudad, con una combinación de nombre de ciudad, código, estado de código. Bueno, nota, la búsqueda por código de estado solo está disponible para ubicaciones en Estados Unidos. Wow, está largo. Ok, entonces aquí está donde se puede crear el API key. Ok, vamos a continuar entonces. Dice, user story: as a traveler, I want to see the weather outlook for multiple cities so that I can plan a trip accordingly. Acceptance criteria: given a weather dashboard with form inputs, when I search for a city, I am presented with a current and future conditions for that city, and that city is added to the search history. When I view current weather conditions for that city, then I am presented with the city name, the date, an icon representation and weather conditions, the temperature and humidity, and wind speed, and the UV index. When I view the UV index, then I am presented with a color that indicates whether the conditions are favorable, moderate, or severe. When I view future weather conditions for that city, then I am presented with a 5-day forecast that displays the date, an icon representation and weather conditions, the temperature, the wind speed, and the humidity. When I click on a city in the search history, then I am again presented with current and future conditions for that city. Mockup: the following image shows the web application's appearance and functionality. The weather app includes a search option, a list of cities, and a 5-day forecast for current weather conditions for Atlanta. Así es como se debería de ver. Tenemos como un formulario en donde se va a poner el nombre de la ciudad, el search. Aquí creo que ya tiene unas ciudades por default. Aquí va a venir el detalle de la ciudad buscada en la fecha, la temperatura, el viento, humedad y el índice de rayos ultravioleta. Y el forecast o la predicción para los siguientes 5 días. Ok. Entonces, dice grading requirements. This homework is graded based on the following criteria. Technical acceptance criteria is 40%. Satisfies all of the above acceptance criteria plus the following. Uses the Open Weather API to retrieve weather data. Uses local storage to store persistent data. Deployment. Application deploying a live URL. Application loads with no errors. Application GitHub URL submitted. GitHub repository that contains application code. Application user experience in the intuitive and easy to navigate application user interface style in clean and polish. Application resembles the mock-up functionality provided in the homework instructions. Repository quality 13%. Repository has a unique name. Repository follows best practice for filing structure and naming convention. Repository follows best practices, etc. Ok, entonces vamos a ver. Entonces aquí nada más pues nos da el mockup, pero vamos a ver el código del ejercicio como tal. Entonces aquí tenemos el ejercicio y vamos a abrirlo en el navegador para ver cómo funciona. Entonces aquí lo tenemos, dice Weather Dashboard y dice Search for a City. Pues aquí le podemos poner pues México City. Este es el historial. Ok, Mexico City. Buscar y dice Mexico City. El día de hoy es el 16 de mayo 2023. Temperatura 64 grados Fahrenheit. Humidity, wind speed, UV index. Y nos da el forecast para los siguientes 5 días. Parece ser que va a estar nublado y hasta el día 21 es que puede ser que haya lluvias. Ok, entonces vamos a ver cómo está el código de esta aplicación. Entonces si revisamos el index,
Tenemos un link a lo que es Bootstrap para los estilos. Y tenemos otro que es un Cloudflare Ajax. Ok. Después tenemos un header, dice Container Fluid Text Center. Esta es la clase del header, Weather Dashboard. Después tenemos un div que dice Container Fluid Row. Y tenemos Search for a City. Este es como el formulario que va a buscar. El input. Form control placeholder entity area label. Que div class input group append. Bottom class bottom primary type button. Que aquí viene que este es el icono de la lupa, me parece. Es el icono que este icono de search. Ok. Después dice bottom primary clear history. Después en este div, aquí es donde se va a poner el nombre de la ciudad. Ok. Ok. Current peak. Ok. Temperature, humidity, wind speed. Este es como el card que se muestra de la ciudad. Es este card. Después tenemos otro card que dice 5 day forecast. Y bueno, y los divs para cada uno de los días. Pues aquí tenemos un script para Axios. Okay. Y tenemos el link de script.js, ¿no? Ahora vamos a revisar el script.js. En este caso podemos ver que no tenemos un archivo eh, de style.css porque está utilizando una librería para traer todos los estilos. Entonces dice function init page. Tenemos una función que inicializa una página. Dice city element, get element by id, enter city, search button, create element, clear history, city name, current peak, temperature, humidity, wind speed, UV index, history, 5-day header, today weather, search. Assigning a unique API to a variable, const API key, y aquí está la llave de la API. Function get weather, city name, execute a current weather, get request from open weather API. API open weather map, ok, esta es la URL, city name y la API key. Axios get, que aquí estamos haciendo el fetch. Estamos obteniendo la información con un axios.get. Then function response. Today weather element class list remove the non-parse response to display current weather. Current date, new date, response data. Okay. Get day, get month, get full year. Inner HTML, response data name, month, day, year. Let weather peak, response data weather. Current peak elements, set attribute. Okay. Get UV index.
Span. When UV index is good, shows green. When OK shows yellow. When bad shows red. Okay. Console log response data. Get 5-day forecast for this city. Okay. Parse response to display forecast for next 5 days. Document query select all forecast. Forecast index, new date response data list. Okay. Icon for current weather. Get history from local storage if any. Aquí utiliza local storage. Clear history button. Function K to function. Matfloor. Function render search history. Okay. Ok, pues a grandes rasgos es como está funcionando la aplicación. Vamos a hacer un video un poco más detallado.